Ajonas, toboyo, toboyo, ajonas, toboyo, toboyo, kaninibe, toboyo, toboyo, ajonas, toboyo, mamen malumu women, toboyo, toboyo, ajonas, toboyo, toboyo, kaninibe, toboyo, toboyo, ajonas, toboyo. Unaste avena boya avena bona alizanda kaninibe avena katu nkomo mpampa avena na yova zama ayene tama sesera lot unakambim poso noko kala ninibe toboye toboye akonas toboye mazono kaninibe toboye toboye akonas toboye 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 akonas toboye. Abasu Ajonas, toboye, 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 ajonas, toboye. Gbasa vura yɛ. Yeah. Gbasa vura vim. Vim. Ovura yelot. Engemulo. Ovura yelot. Engemulo. Mozo ya. Faba no ajojo. Anani ngwa milang. Eda ya ve. Anga ko kona khonas. Engwana mitai. Eda ya zo inang. Ki mura ntinen balwe nang Ninive. O ke ba kar fo inang me ba buin. Amuna a betseba a be ba bo. Ezo so mono ne. Ya kuvana khonas. Adiga ya kang. Abona avana tubu ya ve. Yonte eda nga side minosi. Asiga mbi na ka abong mang ena hope. Nya akwe nang simaterve nang antona nga yete na a katarsis. Yonte da nga kuze tekit nang a ketala adanga fatimete na yanga kawe. Zam nyeng nyeng e abazang yo mamunga sumabe. Nya yave a su a vumokos vokos e boba. Eye atabugo antono ko bia fa o bana kun ka fa o mun lo ba ma bere tu wo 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 si ma nto wo na yibo bere nya mo o den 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 ko na aye bere bi fas nya su kivana e bor ba be tu tim bobo biya ba ko mo biya ba na bi no ma ngona zamba bera ma ngate vale antona morase anga ka hayo mo samu yande nyange bora kono du na ke jagale samu ngo ngo ya tare za abal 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 atamuna mangu nganyang tabi ak ya mera ki abe wo bialwe bialwe wambi abal abal kono bi abal abal kono bi atiama tabi kono dunga wa atiama atiama re bungo atiama bi amane ya jang sabi akere tabi akere. Bonya kunu nya ke yagale mi ku nya ke yagale bere nya bonga do ba momo asembo ifa nto fa bene ibi ne tambo na etimi ya bo bavas fa be mura buru. Awu amang été mbo aboro nkuro mbo awu amang été nge mang ngo timane bo veve ka zum ya khona ya bana bo vene nya siye du tsusi nya ga ku yo we abagale ntiambo iye mo la ji tim nga si tsusi ve akapa kona yi edu tsusi sanyi bo bo ze wo si ve anko yo tumga wa ta fa yagle sam yue envene nya na fa kama bia ye weta e mo la samenga lo bia vadi ente ba be tege de we nye bo fo ba no fa bu tim ba bo ngozo yo vana bitam na bona bitana bo ma bitana awu amfa bien zane tomdi. Bi karambam e jamda ba jamde bi man wa mangata bangana yan bi bang karambam tira ba jamde ni bi man jugu bi bang ba opam jam tira yes bi so. E yong bo ke ya ja ba ma ne ba ka ba wo ne zafa ne tom ni zafa ne tom ni ana enga ke ber fa bo khonas. Kona bi de do chie emoyi da bo ngasiri na ndo kare bie di bono so bi awu nyi ba meje uneje ha une za sova za sova. One moriebe tuwa ye bi za yongo na bia ya ma yongo dwe. Da khona la nga kuya ma le bo so yina ba ba zang mono mana breo ya ve zam enyi ma ko won ya ve te enyanga versi ya zop ye ma mi tebi ne tema. Da khonas anga tuwo kuwo nu na berba le mo so na tuwo ya na ba azo be na e wor ba dur tsimba mi teba ma tu ya ve nyana bo to nga wo zam te bari yam. Ene bi to yo endaga ya yo ba ye endaga ne wa bi ko na ye bara yo e yong bo ba nga ya man wa man jo ba ko ni ba ye bo ye endaga. En fa ye nan e mangma mo to ba mion aburu na mo sa ba e ko na la ya na na ba ma wo man amunu ma men ma tu ga yem bang bang nan ma mo non to to me ne na e mangma mo ye abar ma ye ya zu ku ga nan e bor ba ga tu sim bo sa su mo ba zun bi tama tu ku nyami tu kan ne ki bi ne kan en kan si jama berka den si ba fu ma ma sa ba ba ne te ma te mi ko no do na won mi ne nya ye nan e bo ba ye ya fe ba ba nga ya la ya fe ay fa be hey ay ya ve o ta li bi wu to me mo nyi atwa na yem jam o ta li bi wu to me sen ay ya ve wo me wa yem wa ma ndong bar wa yem nya bo ma na te fe bete bien ni tu wo si yiri tu ma o si tie pumu. Nya fa no kona la nga kusite mang ma fa va mion mang ma na zangwa nya na bo duru bo tsimbo nga yenzamte a na bo nga ko ya ve won e be etala a na bo nga sumnang ba ve mutunga bo nga ve fe mo nya ne binto bo buye enti di te da re bo ga na da ko kono na ya ve a komni ya mura kwas e to ndina ne da ta ma min khonas e min khona da bibik kona nga zo bwa bunko ete mulu le momile to bumete da khona nga sumna a yagle. Azam mo azam mo valiye azam mo volo azam mo valiye njubi ma njuga bima ole azam yima bo zamte anga go ma king. Mo bo sonsi bintat. Dzam été a nga wôkh m'akeng. Nden a nga bima ndzim ô môs si. Dzam été a nga wôkh m'akeng. Ma ye wa tuni y'ô lughu. Amu Jehôva ny'a n'a kuer dam. Ma nga sia tem me nto abum ôkoan été ô. A zam aval yè, a zam aval ma, a zam aval yè, a tare zam aval ma. Amu naa ô nga wôkh m'akeng. A zam aval ye ma, a zam aval yè, a zam aval ma, a tare zam ô nga wôkh m'akeng. Nlum nlum nla, môm môm minla, abum ôkoan été ô. Za té ya yen dzam me taa di. A zam aval ma, a zam aval yè, a zam aval ma. Oh, a nga wôkh m'akeng. So, vun, vun, miok. A zam aval ma, a zam aval ma, wôkh m'akeng. Kwasa vura yè, yè. Kwasa vura vim, vim. O vura ye lot. Engemulo. O vura ye lot. Engemulo. Mozo ya. Baba no ajojo. Anani ngwa milang. Milang mi no tara na lam ma yem. Man wa na nge yin ma ke ze me tazam. Ni milang mi suma ba yap. Na nga yagle ye e sam wen ya ve. A to bu kwa ze te. Nya sum ve akọ wa va di. Nyina ami zu memete. Ede ma nga yagle nyi i ya ve wam. Ana nga yara na ma. Eyo mu nga zuwa ke do asi awu ete sibokon. Ana ma nga bera yagla wa. Ano nga wo ma yagla mam. Wa wa me do amang. Nnem mang e benete. Enye nden zwe enga kwara no nyuve. Mi ke ba mi mang ya mi ko mi mang mi nga lor ma yop. Ede mo nga tem nang mo sefo wa mite. Afanga bone ma yem nang ma yebra yen fufu e tawga yue. Munzim munga man ma kwaro nyu ku kin mewa. E do amang e nga man ma kwaro nyu medziman. Mo yang munga man ma bom nan loyo. Nyana munga kutin mi ko ane singa minma e mana fed mi ferga men. Wa yave ezamom wonga dur mo sonsi. E bo ba be bo se bi yema. Ba la ba bere tin. Ve mfa wom ma ba wo mutunu. Me ye be bo lu ma ye fa zara mun ja mun acha. Inya korga so ba yave. Nyana munga woran nan munga jimle yenin. E de munga simno wa yave. Mo yagle mam munga zu kunyi bo wa. E be mfufu be to wa yue. E da yave anga bonang kwas e yo khonas nkorsi. Amvuala e da yave anga bera ko na khona le yong be. Nyinang kia ni neve. O ke ba kat fin abi mamse me wozo. E de khonas anga tebo sena sen. Ya ke kuya ni neve ananga malazar avana yave anga lomi. Ninive ambomuranti onen na ba zonu otubana nyi wa yena wutang mu lumele. Eda khonas anga nyete tang ngumos akerga akobo ayona no yaw yob azogo nang ali ya mu lumo woni Ninive ber. Nyana bobo ya chisanete bonga wore ne mura fen wo wonyi atare bo nyabor ayana bon bo se sebete ana bonga mana business am. Bimana, Giovanni, Bimana. Iyo Éyong té éde be nga dzô na bi te yang a boghe éki bidzi. Éyong té de fe be nga mana bat bi yem yep ndem é ne na ba wôkh n'nem étéñ. Éyong té nyia ne fuèñ é nga ke a kône nzue ne nya a wôkh do ane a nga mana nyab binyua nyab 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 nya a man fe bar bi yem yep ne aval de a tobe ôsi atugli. Éde nzue ye bo to tsiè bese be mbe mefeng be nga ve tsing a n'nam été be ne a tare ya bôt a yiène betsit a yiène biyem benyat bekaban é dzôm é dzôm é dzôm é dzôm é ta kiagh dzôm bo ta ve dzôm ézing bidzi nge ki mendzim é dzam étam ba yiène bo fam ya bina nya fa nang bo bat biyem meyep éyong té bo lue zam ya ngu asese o ya bo yop bo dzam bo mbimbia bo furu bo mba bo ber bo dzam fe mete a zu kuiñ mu é mvene zam a ne tsen ya dzam té mo ye mo silban yosu bi ka fa wu. Éde a zam a yen é dzam é bôra Nínive be nga bo. Ya aval ane be nga dzam bo mbimbia be mam be nga so ba bo. Éde zam a dzô na ma ya fe mina abuiñ aval ane me va dzô me mina abuiñ ane a nga dzam ba dzam. Dzam té za tobe Jonas abé abé nya bé. Ne a yen abé ne ba dzam be éde a nga ye. Kwasa vura ye. Ye. Kwasa vura vim. Vim. Uvura yelot. Engemulo. Uvura yelot. Engemulo. Mozo ya. Baba no ajojo. E anani ngwa melang. Milang menu tuwe ndam. Ozo no andam. Do andam ang veng zue. Ede nga yagla Yahvé. Nyina te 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 Yahvé. Yo yana. E zam dia fa mo nga taro ozo mo tuwe sizam. Ne ma yem ne o na ye ye. Zom te mo nga yetuwa do no ma bam katasis. Amun ma yem ne wa ye ba buin o ne buba tsen. Eda ma zao ne a Yahvé. Ma fa ba ma ve ning. O ngongo no ma fa nang yen ma wu yen ma ning a wu de ma yono nge. Ede Yahvé a nga yana Jonas nyinang ye ya no so avala no ye ne. Eda Jonas a nga kura dze akana fanete. Amana ke long ebem aka toba sele a nga yan nyine me tama yene ezam de lora zoko. Nya zam Yahvé a kuru mure lave e to bure bi ngob ngob bi ken ane bugu bong nang e tuwa mana zibu Jonas an lo yop mfa ye nang Jonas atob mvany. E lo ama zo didi e za ta wo Jonas nembeng ne anga dzina tedo. Ya bana zuku ve nang yong chide nga kelen. Ya sama bo ve muran songsi nang o mana kezi lwate e lwa mana kut. Yong chide le yang ya sama bo ve nang e kun eso ya lo zop. Nlô dzôp ô nga ñaban Jonás a nlô yôp, nge Jonás a bèè naa nyina a zu ning ése fe. Éde a Jonás a nga ñane nyina a tat, ve ma yen mbeng naa mo ba ma wu ye naa me ning. Éde a zam a dzô nye naa, Cha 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 Jonás, yene étom é ne éloa é kôt, éde wa yiè. Nye naa, Aa, ke ma wu lun ô tèè me ve, ma wu lun. Éde a Yahvé a dzô nye naa, Ya, wa ndziè bèñ éloa, si wa tso boane é vem. Éloa é va fe alu di, alu avôô, éloa é kôr é mana ke dzi, ve dzam dè, wa bere de ngong. Éde ma ma dzô naa, é môr a nam ba luè naa Nínive, n'nam té ô ne nen. É bobane naa môt té a va ken nge fakh, aa yem nge wom yè, nge wom yôm. Baa ba lôr été tang a ntet bizuk, ye bizuk mewôm mebañ. Wô wéé ndagha naa a bere éloa angong, ye naa abim bôr di ya bo tsit, mam me ne da bere ngong. Kpes a vure yè, yè. Kpes a bira vim, vim. A babedzang, bi mane ya wokh éfiè ya zam. Za dzam bia ye a yaghle ébe adzô Jonás di? Fang buguru wa ku nkaa naa, éyong ôsune ô bere za ñuu, wôn bu wa ngwa a kwa. Éyong ô mbere a bo wa, wôn bu vungu. Jonás ny'a nga bo naa, éyong Nzame a nga dzam nye dzam é tam a nga bian nye abian, éé ndzi yè. Ve, nyia a ne bidzam bité bivoo-bivoo Nzame a nga ve be bôr a Nínive. Éyong té Jonás a nga yiè, éde ba sili naa, Ye wa ô ne fe Jonás? Y'ô ne n'nem mbeng éyong Nzame a dzame wa bivus bwiè, éyong té éé bo wa mbemba be-mam ébe éning dwiè? Ve, nyiane ô wo ya naa moan-ñong môt a ku a nsem, wône bu wa ngwa. Jonás nye a nga yiane fe naa bo ndaghle nye ya ndaghlan, a lôr-lôr é bôr a Nínive, amu naa nye a mbe nkur medzô Nzame. Énye a mbe nkur medzô a nga biane Nzame, a nga biane king Nzame, é dzam émièn a nga sène nyô. Éé nga dzim Nzame. Nye bia bi kôane ve naa bia tugha yem mbeng-mbeng naa Jonás té a nga yem é dzam a yiène bo. Éyong é bôr a Nínive baa be nga yem é dzam a ne bebela. Éyong baa be nga tare wokh é king Nzame, tam té bôt be nga dzôban. Ye ô ne Jonás? Nge bi tugha wokh nlang é bôr a Nínive, aval bôt be te be mbe, tugha bèè. Mo tam été, é bôr a Nínive bo mbe aval bôr é ne ngit ya zông wa be tara yen. A mbe naa, éyong ba lumane ayong ézing, nge be si ba wun mo nluman, ba mana ñong bôt be te be mana soan minsong mi mvia soan a soan a soan a soan, ñi ba turane bôr zô été. A turane, a turane, a turane, ñi ba likh bôt be te ba fan ve ane be wu. Ñi ane ba man ba chighi minlô chighi a chighi a chighi a chighi, bo man me a soan, ane wa yen ba soan nkôô ndura. Nkôô ndura té, é wu ba ke ba kere bôt be te be yiè ôking, ane ô yen nkômô dok. A abim n'nôm a nget ya ngit é bôr a Nínive, é nga neneman. Tam a yen naa, bo nga tutun bôr bikôp, bo tè, bo tè mintetè. É bôr a Nínive ba be é bôr Israël be nga yenan, be nga leran ôsun, amu naa zing é mbe be n'nen. Ve dzam dè, Nzame a nga kee bo be té ngôngôô, ve Jonás ña é nga zôm da zôm, nsili ô ne naa, ye wa ô ne fe Jonás? Ye wa kuma yen ane ba mana tsam ya dzighi ya abuiñ é bôr a Nínive? Ye wa ye yè nge Nzame a dzô naa a kue be ngôngôô? Nzame a soo naa é dzam ése bi ye bôr éning bia tem, aval bia tem, Nzame a soo naa do. Nye fe ke nye a mbe naa, a nga wuwure a biyara, a fang bo ane bo fe, ba bo ñe ben bo tebe. Jesús te mboo-mboo a nga bibil fe abo é dzam bôt é bôr bo fe ba sing, é dzing fe be. Amu naa dzam té é boghe naa bo fe be yiè. Éde a nga dzô éfua fe be saman ébe a baa Lucas naa, Dzinghan mini tè é bôr ba ba ben bo tè mina. É bôr ba bo mina abé ya sing mina, boane be mbeng. É bôr ba kôm mina abé, mia kôbane be mbeng. É ba ba ku mina bo abé, a yaghlane ba yaghle. Za dzôm mi wun, nga kui naa mia dzing mi té é bôr ba ba dzing fe bo tè mina. É koan bo bo minsem, beben na beben ba ba dzing na fe. Za dzôm mia buini kien mi ne wun, nga kui naa é môr wa yebe naa ane wa tsim mbeng ye wa okôrô ô ke ke mbeng, ne we yan naa a tsim wa. É koan bo bo minsem ba ba bo fe aval dzam té dèè-dèè. Za dzam wa bui naa ô ne wun, nge ô ke kôô é môr wa yem naa nye ane wa buri kôô? Koan bo bo minsem ba ba bo fe aval dzam té dèè-dèè. Éde é ne naa, a saalé édo a saalé. É bôr ba ku mina bo abé, boan be mbeng. É bôr ba bene ba tè mina, dzinghan mi tè be. Éyong té dèè mia ye ñong é maane é boan ési a ne ôyap ôyôp aa ye mina ve, amu naa, ési été éñi a ne ñeñep ébe é bôr be ne kaa yem mbeng ya bo mbembe ya bo-bôt. Yôbele n'nem Nzame, ye wa dzing ô tèè mam aval Nzame a dzing a tè me? Nge ki faa naa, ye n'nem Jonás wa bere? Ma kumu wa sili nsili naa, Ye ô wura tobe n'nem ô va éyong moanñong a ku a nsem, éyong té aa mbere bo mbimbia be-mam? Ve ya ane ô ne yem naa ô ntôô Jonás. Ye ô ne aval ntebe ôsu da tebe naa éé ne lighi naa mbo-minsem a va ku, a bera tebe? Ye ô ne lighi naa é môr a ñu môyua a dzam n'ñuane môyua, nwuwup ô dzô wup nge ki é môr a wi bôt a dzam dzam té? Nge ô sèè da bo, ô ne Jonás. Ye ô ne aval ésiè nge ki aval éñiè é ne naa aa se dzam é mo wèñ? Ye mono ô ne Jonás. Ye wa dzing wa yen éyong ése ane moan ñong aa ku naa kubaneyang? Ye mono ô ne Jonás. A yen yè, bia ye dzoghe miboan mi-mam Jonás aa kuiñ ôden. Bii ki bia yiè ane abobong, bi ke bia tup zam. Bi kum fave naa, zam éñi a vana bo ane bia bi ne. Zam aa yiène bia aval naa bi bo ane David, bi yiè bèè a n'nem été aval ane abaa Besalmos da dzô bia. Abaa Besalmos é fua fep ntet ya mewôm nii ya botan. É anam Abakh besalme dèè é nga zu ya yiè vèè di, naa Yahvé ny'a ne n'nem ngoghe ya bedzam, ényi a ne a ye yiè môr ézing énen. Yahvé ényi a ne añep ébe môr asese. Ébe énye, é dzôm ése mina nga mana ve é ne éngông a n'nem ngông. A Yahvé, môr ase a lughu wa lughu. A lughu mboane ésèñ wiè, môr asese aa yiène wa kôm mveng môs ane sôsôe. Bia yiène a lughu É duma dwiè, é duma é ne ébe édjié dwiè. Bia yiane abuiñ bisem nge bia dzene é bôra mibôane mwiè, ye é môra éfufuiñ da so ébe édjié dwiè été. Édjié dwiè é ne mbèmbèè, édjié dwiè da yiane mimèè mi bôr mise. Yahvé ny'a ne sôsôe bifiè bèñ, nye fe a ne añep ébe mibôane miséñ mwiè. Yahvé énye a tere é bôr be mana ku. Énye a yem éba ba mana atak. Mim ôsese, énye mu lui bo wa. Wa fe, wa ve bia bidzi é tam se bi nga wôô a zèñ. Niène ô ku ye é bôr be mômèñ, éyong te ô yem a nang éning ése ngum é nga zu ya mana zèñ ya mefua. Ya ve énye a ne zu soo mezen mèñ mese, nye fe a too añep ébe mboane ésèñ wèñ. Ya ve a ne bebéñ éyong ése ébe é môr a tare nye a tare. É môr a tare nye ya bebela. Ya ve a dzale minkôman ébe é môr sese a ko nye wong. Énye fe a nii nye. Ya ve a kar é môr asese a dzing nye. Vèè, a yèè wiñ bo mbimbia bebôrô. Anu dzam é bôrga kpe naa da lughu éyôla Yahvé, éning se ngum, é lughu nfufup éyôla wèñ mbèmbèè ya mbèmbèè. Amen. Éde bi nga zu a man bi dzô naa, A babedzang, bia bese bi ne bo Jonás. Bi sèè naa tsen aval ézing, éde é ne naa, ñia fave Cristo étam, éñi a ne daa bo, éde é ne naa, ki be mbemba Cristo wom, wéñ, ñi wéé ya ke dzaa naa a vôm nféféñ éning. Bia ve mina édedèè abuiñ akiba, aval ane mi va mana wokh môra nlang é zam wôô wi. Bia bese bi va bo ésèñ té, nfa ye naa bi mana nii bem bité bi wara minkôbe été é vôm môr ése a ne wokh, kaa ane môr ézing aa fudare é tan nsang. Bia bia kumne mia mi wara bia dzam ézing va. Édi ôsua, bia yi naa é fuèñ ñi mi man daa ngem a Guinea Ecuatorial ngum aval ane ô wô naa aa yiane a mban, amu naa mii wiè bem bité bi wara minkôbe misesang été. Nge waa yem a daa bo, éyong té ô ne dzaa é môr ôse a yem da bo naa a lere wa ane ba bo do. Nge ô sèè da bo nèè, éyong té wa lôm môr ôse naa a dzaa ézezang é ne nèè. Seminario Mayor ô ko Seminario Mayor, dar ô ko ña a dar. Môra nda meyeghle medzô mezam é ne vè. Ba luè fe de naa, A bèè anam é ne ézezang té. Éyong môt a so ve, a ye mana ñong é dzam ése bi mana bo ve étak. Éyong té, a ye da nii éwara minkôô bidzéñ été nge ki éwara nkôô biseswa. Vôm té, béé dang fe wa bira yem éyôla naa, Wek. Édi bèè, bia bere mina dzaa ve ne naa, nge mine bia wara dzam ézing ve naa, mia bo mii bo bikôn menda menen me be ne été, naa mii bo mii béé éfia dzam ya wokh do éfang dzenan été. Amu naa ôkua-kua-kuen, énye menda mezam mo nga sôsô ma bobane nè aba bisebe ya aba bisebe naa ba bo be bo bikôn naa ba wokh éfia dzam. É dzam lè é ne naa abim bisese bi mana ñong éwara minkôô miseswa été, éyong bi ne nane bobeñang be ya nda zam, ngum nyok ézing bia besese bi nga bo bikôn bi ban-ban bobane naa baa be da tara wok, éyong té bi nga wokh éfia dzam éfang dzè été. Ya aval té, bia besese bi ne ane boan Christo bi bo bikôn naa bi wokh éfia dzam. Édi nii, éde ne meyaghlan. Bia dzaa ne mi wara yaghla bia, amu ne deble a kub ne éfia dzam di énam môr ézing n'nem aval ézing. Yaghlane ne zam a kare bo bo bese béñ. Berane fe ayaghlane ne éfia dzam bia kobe de ve di énam bôr minlem nfa ye naa éwum be bibuma a n'nem été. Édi tan, é da ne naa nge ô bere meyem m'ézing atan, nge ô bere memvong mebôr atan, nge ô bere memvuiñ atan, aba be ne ne bôr se zu ñong dzam té é vôm bi va lere mina ne séminaire mayor ôkô, dar nya ôkô, dar nda ane fe nda sikuru. Nge môr a ne ne a ne zu ñong dzôm té, bôt té ba vana bo atan, éyong té da ye mia lebe ve naa é dzam dèè dè bia dzô de ve di, bi lôm a di miyem, miyem minen, ba luè dzôm té anu be yeng naa YouTube. É da bi nga mane yang, bia sughane mina dzô ne nge abim sese bi va mana yue, bi war minkôô miseswa, ô wokh do, é nam wô n'nem. Aval sese ô wokh do, bia dzaa wô ne nge ô ne bo ne ô luè bia nkôô biseswa. Nkôô biseswa té, ane ô luè éyun ébubu, ane ô luè nfa mbô bura bira luè ne WhatsApp, mi dzia wôrane dzam té ve WhatsApp. Éyong té, énong me ne été, énye nyi, bo be bo bañ. Mo mbe ya mbo, mo le ya basaman. Zeze ya babañ. Amu ne bia bia kum fa wok, avar o wo dzam té, nge o wok mbeng, ô luè bia, ô kar bia. Nge dzam ye ba yen asong nene, ô luè bia, ô kar bia. Amu ne dzam té sese, éyong bia bo de ve, bia bo do a tare a ngang ye duma mme wo Jesucristo. Ya fe amu mina, é bôr mi ye ke lôr éning é ne yam va. Bia ve mina akiba.